Timoroan na'in 24 partisipa formasaun ba formadór kona-ba promove labarik sira-nia entendimentu servisu profisionál. Formasaun ne'ebé hala'o iha salaun INFORDEPE Yann Martin Caicoli, Dili, segunda loron 7 fulan Janeiru tinan 2022, parte ida husi atividade kooperasaun entre Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, SEFOPE ho GIZ. Prezidente INFORDEPE, Manuel Gomes de Araújo hateten, formasaun durante loron haat ne'e atu prepara formadór sira hodi kontinua eskola ba terseiru siklu ensinu báziku, diretamente ba sétimu anu, hodi promove labarik sira-nia entendimentu kona-ba servisu profisionál. Nune'e, wainhira finaliza sira-nia ensinu báziku, sira bele iha ona vokasaun rasik hodi hili sira-nia hakarak, liuliu iha área profisionál. Atividade ohin dadeer ne'e, ne'e abertura ba formasaun ida durante loron haat. Iha formasaun ida-ne'e envolvimentu husi Ministériu Edukasaun, SEFOPE ho GIZ. Sira-nia atividade maka atu fó formasaun ba formadór sira. I hafoin formadór sira-ne'e sei kontinua formasaun ne'e ba iha eskola, iha terseiru siklu ensinu báziku, diretamente ba sétimu anu. Karpintaria ka ba mekánika, nia iha ona nosaun ida kona-ba ninia eskolla ne'e. Ya. Quer dizer, ida-ne'e atu fó dalan ba nia, se karik nia atu tama iha tékniku vokasionál, iha nia koñesimentu. Ezatamente, ida-ne'e duni. Atu labele ita-nia labarik sira depois de nonu anu, sira bá hanesan fatin ida ne'ebé maka rame ka ninia kolega iha ne'ebá, nia bá de'it, maibé nia la iha nosaun ida katak nia bá iha ne'ebá atu aprende saida, i ba nia futuru ne'e saida. Tanba ne'e mak objetivu formasaun ida-ne'e atu orienta labarik sira oinsá bele eskolla sira-nia futuru kontinuidade estudu ne'e liuliu iha área profisionál nian. Formadór sira husi Ministériu Edukasaun, SEFOPE ho eskola nian. Entretantu, Advisor Employment GIZ, Nuno Eugênio Goulart hateten, kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho kooperasaun Alemaña ne'e hahú asina husi tinan 2016 to'o 2020. Nia konteúdu oinsá atu hasa'e kapasidade empregabilidade sira, atu haree ema nia skill no kapasidade téknika di'ak liu. Kooperasaun entre Governu Timor-Leste ho kooperasaun Alemaña ne'e inísiu asina ne'e iha 2016. Ninia konteúdu ne'e halai liu ba oinsá fó hanesan ohin señór DG dehan ENDIGO ne'e katak employability and income generating opportunities. Ne'ebé oinsá atu hasa'e kapasidade empregabilidade, katak se ema ida iha skill di'ak, mas nia labele uza ninia skill ne'e ho di'ak iha lapangan. Dala ruma ita Timor, la'ós Timor hotu, iha ema lubuk ida. Nia iha kapasidade téknika di'ak liu. Nia bele halo servisu di'ak liu fali malae sira, Xina sira ne'ebé mai iha ne'e. Maibé nia labele ezekuta ninia kapasidade ne'e ho di'ak tanba nia lakon ninia terminolojia ne'ebé ita bolu iha ne'e dehan life skills, ka inglés ne'e dehan life skills. Maibé Tetun ne'e dehan abilidade da vida. Nia bele jere ninia tempu, nia bele jere ninia pasiénsia, nia bele jere oinsá nia rona ema. Projetu ne'e implementa hahú husi tinan 2016 to'o tinan 2020, no remata iha tinan 2022 ne'e. Reportajen Ana Rosária, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.